Jesus. Asithathe lethuba bazalwane kuthoba umoya loyingcwele lokhona ngaphakathi endlini the captain, the manager. Loka angati ngambita ngethu yini. Sibonga ipresence yakhe ngetandla bazalwane singamshayela. Simnike ithuba. Hallelujah. Hallelujah. Sendlulele bazalwane sithobe kakhulu nakubatali bethu enkosini absenja oboba bevunganze namake vunganze nemndeni wakavunganze sendlulele kubakamkhwanazi ne-absenja bazalwane nakhona sithobe kubakamkhwanazi namake nemndeni wakhona Sendlulele bazalwane sithobe nakumndeni wakashongwe basesesitsheni basabukelele ibandla simunye bazalwane we are one haleluya siyathoba nakuye umtimanzi nabakithi egameni lenkosi noma ngekho siyathoba in Jesus name bazalwane eh sendlulele bazalwane Sendlulele etincekwini letikhona netincekukati letikhona ngekhatsi bobabe nabomake labasha labakhona ngekhatsi kungaba tinsizwa kungaba tinkhombi nakulabancane bethu naku-praise team yethu o oh, jesu wakadlamini isibongo bazalwane ngakhetha kuyilandzela inkosi akhetha kuyilandzela ngalelinye lemalanga yathi ngayisonzela nami ngasonzela ngathi inkosi nami mina thola mina inkosi yabese iyangithola ngathi ke uNkulunkulu wami salungithola liwonkeke eh kukhona ke lapho bazalwane kukhanze ukuthi uthi sowutholene naNkulunkulu ube solo umsila usele Hayi ungafuni ubambekile usegqi haleluya phuma konke ungasali kubede lokubambile awubheke phansi umsila wenkomo haleluya ibholwane kuphela abazalwane lethi nayigijima nayo inengeja nje speed bese uyawuphakamisa but inkomo igijima solubheke phansi haleluya unganawubambeka Jesus Site enkonzweni yalabasha bazalwane. Enkonzweni yalabasha bazalwane nisite kiyo hey. Hey bazalwane. Khulumile sikhulumi sethu sangalesibili la. Sathinza saqhuluta indzaba. Hey saqhuluta tilonza. Nayithi incebakade yenkosi eh ibhola iba sithixo nje semuntu eh sithixo semuntu nami yayisithixo sami ngathi sengiphendukile sengiye ngilale iqinisa kepha Hayi bengiva ngingasahlale ngiseki nangibona hey isikhathi sesihamba sengibala ukuthi nyalo kufuna ngentila inapho nyalo. Itakwentiwa ngibani? Ngoba bangethembile ukuthi kufuna ngentila inapho. Haleluya. Sitho bese ngibambile bazalwane. Ngiyacabanga nalowo ukuthi aze angisuse uNkulunkulu emhlumo wangisusiswa ngiloko ngoba kwakuthi ngesikhathi semthandazo ngalesinye isikhathi ngibe ngisejimini oh Thixo bazalwane ubukeka kuyimvo lemnanzi bethi yakususe ebukhoneni baNkulunkulu Haleluya bazalwane. Hey, imthinzile make lenzaba yangivusa yakhumbuta emuva. Kuthi yathi bengibambelele enveni lenganamsebenzi. Akuyiwa kuyodlala ibhola kunabhola ekhaya. Siyabe siqalele imvumiso kuphela. Inkosi isibusise. Ngiloko bazalwane lokungithinzile ingithinzile lenshumayelo yangalesibili bazalwane. yangivusetela ngathi oh Nkosi wangisida akusafanele noma ngabe iyavela lithuba lelinjengalelo ngoba ebazalwane into lowake wayenda ayisuki lula oh haleluya bazalwane ayisuki lula Eba nje ngiyabonga lokho ukuthi Ngancoba. Hallelujah. Ngancoba bazalwane ngekusitwa inkosi. Hamba ncoba. Eh bazalwane. Eh, eh likhono siliphiwa nguNkulunkulu. Keja kufuna sigadze lokwekuthi hey alisomisi yini. Yeah, siligadze la eh, siliphiwa nguye. Yeah. Ngake ngaba li-athlete nje ngagijima nakubo Lesotho khona le ngakuthole Lesotho. Ngathola lokwekuthi Sengiyitholile lenye intokazi le. Ngenxa yekuwina lo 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 mncintiswane walowo mnyaka. Ngayithola iyakamkele kungipakisa olugama layo. Lengakuthola oh madoda. Hey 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 angilikhohlwa ngiyalikhumbula. Ah bazalwane. Ngasondzela ngasondzela ngasengibuta nempilo yakhona ngabuka kwathiwa ke lapha thina tinkomo la asilelusi la sithi mitsendzabele tithi natilendzabele letinkomo eh nase tilandwa ntsambama babe uthatha ini luveve aqondze entsabeni lapha tibhekise ngakhona athi angefika bese ushaya loluveve tonke letinkomo tificelwa lapha entsabeni ngaphansi kwentsaba iselbephikwe haleluya Tifucelwa lapha kepha letimveve letinkomo tiyalwati lemnikati. Hayi, nango nekufika ngakuthola. Ngathi wongosi wawungivetela lokhu wawufuna ngathi nayo indlela naye. Kungathi ke bazalwane besingalati uluveve lwababe losekhaya ezulwini. Belithi inkomo yena anga ah ebazalwane hey ngabona kumama Ayatiqhutshwa uthi angashaywa kuveve ithi ingaqhamuka yeqala iqhamuke yesibili iqhamuke yesithathu abese uyalishaya soyafulathela sowubheke ekhaya sekiyeta la ngemuva lesele isele ngabe fika ufake esibayeni yavala itawuyima yima la ngaphandle ayilwati iveve lomnikati ayilwati iveve lomnikati cabanga cabanga mntaka baba cabanga ingomo ibekise luveve lwakubo tikhale ngala nangala isale igathe luveve lwabani lwemnikati bese kethi-ke siyehluleka kuva luveve lwasekhaya ezulwini asilwati luveve lwemnikati wethu sigijimela tonke tiveve tiveve hawu ye Jesu akasite moya wengcwele sikhona kwehlukanisa ah sehlukaniseke haleluya bazalwane anginganibambeleli kakhulu bazalwane ngoba kusasa kunjalo nangimgqibelo kunjalo siyase sigwinyele ngelisonto encwadini yaGenesis encwadini yaGenesis bazalwane chapter number 42 Hey Jesus chapter number 42 sitawuphinde sifunde na chapter number 43 kodwa kwanyalo ndawucela ukuthi sifunde okay sitawufunda chapter number 42 siphinde sifunde na chapter 43 eh livesi ke bazalwane sitawucala ku 36 siye ku 38 bese 43 sifundza verse 8 siya ku verse 11 bazalwane lapha lana lencwadi lena kuthiwa incwadi yemlando lena eh nakushiwo yabekwa ekuqaleni eh kweliBhayibheli lethu haleluya amen eh libe liqinisa lithi akusiyo kahle kahle incwadi yekuqala eBhayibhelini incwadi yekuqala eBhayibhelini incwadi yaJobe haleluya amen incwadi yaJobe ngaloko ukuthi yona yayinetintfo letilandzelanako kwaba na Genesis kwaba na Exodus kwaba na nabani elokulandzelako emva kwatalandzelana tala yase ibekwa ekucaleni otherwise incwadi yekucala eBhayibhelini incwadi yaJobe haleluya bazalwane so ke bazalwane la sitawufundza la eh kule ncwadi le sitawufundza ngemajaha lamabili. Eh atalwa ngubani ngile eh, atalwa nguJakobe watala kuLeya bazalwane asifunze kucala ngabe sesiyachubeka sifundzele make. Haleluya. Ncwadi yaGenesis sehluko 42 livesi laka 36. Uyise wakhuluma kubo wathi Maye mina bo bonke abantu bami bayangiphelela Josefa akasekho naSimiyoni akasekho kodwa manje sengifuna ukuthatha naBenjamini mina konke nje kuyangihlanekela Ruben waphendula uyise wathi nangabe Benjamini angikambuyisi ubobulala lamadvodzana ami lamabili muyekelele etandleni tami ngitambuyisa kuwe kodwa Jakobe wathi kuye indvodzana yami angiyivumeli ukuthi uhambe nayo yewuke uhambe nayo yewukele eGibhithe umnakabo ufile nguye yedwa losasele nakungahle kwenteke avelelwe ingoti nisesendleleni ngitakufa ngibulawe buhlungu ebudzaleni bami. Avula ke mali ngale 43. Verse 8 chapter 43. Juda wakhuluma kuyise Israyeli wathi Mkhulule lo mfana ngihambe naye sitewushesha sihambe kutewubade lotawubulawa yindlala Mina ngitawuba sibambiso sakhe ngempilo yami nangabe ngingakabuyi naye la kuwe liqhika laloko ngitawulethwala ngize ngife kube asikabambeleleki nje ngabe sesihambe saze sabuyela nakabili Israyeli uyise wakhuluma kubo wathi, Nangabe kufanele kube njalo-ke, hambani netipho netititselo telikhetselo talelive, nitifake emasakeni enu, nifike nitiphe lendvodza leniyishoko. Nitsatse litsantana lebhalisamu, neleluju lwetinyosi, nelemakha, nelemure, nelemaphisitakhiwo, nelema-almondi. Sibongeni ke make. Siyalibonga Baba wethu lengcwele nanamhla ntsambama Nkulunkulu. Sibonga Babe kutsi nanamhla bowungavuma kuthatha isikhathi sakho Nkosi ube ingcenye yethu. Nkulunkulu wethu lonamandla. Siyabonga Nkosi kusithanda ngale ndlela. Siyabonga Babe kusinakekela. Siyabonga Nkosi ukuthi emaplani lonawo ngetimpilo tethu mahle. Kungakho Nkosi namanje ubonile Babe ukuthi siyadzinga lelivi Babe kule ngcingwana losipha yona. Siyalemukela Nkosi ngesithokoda. Siyalemukela Babe ngekukholwa wena njengaNkulunkulu. Sikholwa kunye Nkosi uyakwati lesikudzingako. Usho njalo umhlabeleli uthi iNkosi iyakwati lesikudzingako. Kungakho Babe timpilo tethu sibeke esandleni sakho. Sithi sisebenze Nkulunkulu, sicondzise Babe according to your will, oh God. Intsandvo yakho Nkosi ayenteke ngetimpilo tethu. Babe lapho sishoda khona nguwe lowatiko. Kungakho Babe livi lakho silemukela ngekwesaba nangekuthuthumela ngoba kulo Nkosi kunekuphila kwethu. Babe wethu lengcwele, chubeka Nkosi uhlanyele kitsi. Alithole indzawo etinhlitiyweni tethu. Alisime Babe likhule kuze lithele titselo nemhlaba wonke udle kuto Nkulunkulu bese ubabata bukhulu bakho. Siyabonga Dwala lethu kutsi nanamuhla Babe unatsi. Chubeka Nkosi usifundzise intsandvo yakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Eh la sifundza khona abazalwane sifundza ngemadvodzana aJakobe lamabili eh lamadvodzana lawa atalwa nguLeya umkaJakobe lo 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 Leya lona akazange aba ngilowe ebeyintsandvo yaJakobe intsandvo kade yaJakobe kepha wathandwa ngemazulu eh kuqala yena wase uyalandzela so uyaniketwa yena kwathi lokhu labekakuthanda yena wanganiketwa kona kwabite ukuthi akusebentele nabo asasebentile athi yena ufuna kwenta njani kuthatha lona wesibili wathi uNkulunkulu oh kukhona lenkuhlanyele mina la. La kulo kuleli sembo lolo. Ngakho-ke angikakuhlanyeli la kubuke emehlo emuntu khona, but ngikuhlanyele lapho kubuke emehlo ami khona mina uNkulunkulu. Haleluya. Kwase-ke kutalwa lamadvodzana lamangakhi la la emadvodzana aleya asawonke asithupha. Keja-ke watala Leya, bake wabe sekuba nebreak nakatelela madvodzana langu-4. Utala Rubeni, uba lisoka ngqandi Labani la Jakobe, uyabuya utala Simeon, uyabuya utala Levi, uyabuya utala Juda, kuba nebreak. Haleluya. Ekwentekeni lokho bazalwane, sekunale break, uyasuka bani Rakheli umka Jakobe, uthi mina ngoba kangitali, hayi ngena kunangu nasi sisebenzi sami, ndvodza yami salutalela mina ngoba mina angitali. Akati yena lo ukuthi kukhona lokugciniwe esibelethweni sabani saRakheli lokungajakeki, kodwa naku lokujakekile, ngoba lokwa lokutawuvela kuRakheli kutawuvela bese kuyahamba sekuba yini sendvulelo lesiyawunendvulela eGibhithe. Haleluya, haleluya bazalwane. Basekhona-ke lamadvodzana aJakobe. Kuba nesikhathi enguphi eKhenani noma emhlabeni wonke, kodwa sekuba nekudla kuphi eGibhitha lapho asathumbekele khona Josefa. Le ndlala seyiyathungatha enyalo ukuthi kudla singakutholaphi. Kwevakala ukuthi hhayi, eGibhitha kukhona kudla. Uthi-ke uyise, hambani niyosithengela kudla kuphi eGibhithe. Basefikile eGibhithe, bayafika-ke bayakuthenga kudla, sebajika babuyela emuva ekubeni Josefa abaphathe kabi, ngoba yena abebabona bomnakabo, bona bangamboni. Wentasa kubaphatha kabi, afuna kubabona lokuthi bemephi, bafunani, basatingela yena yini noma balethwe indlala. Bakhanza ukuthi hhayi, ithulukile inyama, akubonakali lutho, ababoni lutho, ngoba sithini sisho semaSwati, umuntu uyakhohlwa kodwa umendiwa akakhohlwa. Haleluya bazalwane. So laba bakubona Josefa ubaphatha ngaleyo ndlela labaphatha ngayo, kodwa kudla uyagcina uyabanika. Nabasajika babuyele emuva sebayahlola endleleni, bakhanza imali tabo lebe bayothenga abantu isemlonyeni yalamasaka. Kwabethusa lokho kwentekayo, baqhubeka bahamba babuyele emuva, bayibika le ndzaba kuyise. Yebo, sithengile kudla, but imali ijikisiwe yaboshelwa emnyango wemasaka ethu sonke. Sekuphuma ke nyalo umlayeto lothi ningabuyi la angekho namnakeni lomncane lenimtshele ngaye. Nengabe ningabuyi naye, angeke ningibone nekungibona. Kufanele nite naye. Sekuba-ke nalamajaha lamabili lamba boRubeni naJuda. Manje Rubeni ngilomdzala la ekhaya, lekufanele ukuthi nakungaya ngekudzala noma ke ngekuhlonipha kuphila kwethu, siphila emhlabeni, siye sithi lelisoka ngandi lababe ngilo lelivakala ngcono kunathi sonke. Haleluya. Ngoba ku-absence yababe kuba naye kube nguye-ke loba sesitulweni sababe, asithathe noma tincumo latawufika asho kubabe ukuthi ye babe, besihlangene sase siphuma nanasi incumo nasi. But la la sifunza khona, sesifunza-ke manje kunanaku indlala seyiphinze ibhokile, kudla sekuphelile, sifanele kujika sibuyele kuphi? eGibhithe. EGibhithe kunanayo ingaki lekhona lemile. Kufanele sijike naBenjamini. Ayisesijika njani-ke naBenjamini? Ngoba nababe usimile naBenjamini. Kepha lena uyadzingeka usivalo sekuqedza indlala. Haleluya. Nakasala asiye eGibhithe. Eyindlala ayikemi. Iyaqhubeka. Haleluya. Sekayakhuluma ke lamajaha lamabili. Uyakhuluma ke Rubeni manje. Uthi babe mkhulule lo mfana mina ngidawuhamba naye. Ngidawuhamba naye, ngidawubuya naye. Uma ngabe ngingabuyi naye kunanamadvodzana ami lamabili uwathatha uwabulale. Uthi Juda babe mkhulule Benjamin. Mkhulule. Mina ngidawuhamba naye. Nangihamba naye mina Juda ngidawuba sibambiso. Sekwekuthi nakangabuyi Benjamin mina mina Juda ngiyawufa nekufa on behalf of Benjamin ngiyatibophelela ngifuna ke sinake labazalwane kulamajaha lamabili lo Rubeni uyala kutifaka kulendzaba yena uthi nangingabuyi naye hayi kutawufana ngemadvodzana ami lamabili tawubulala wona ukhonseni yini ngekubulala abantu yise akasi-consent i-concern yakhe ukuthi kubuye kudla babuye batophila bonke yena nemadvodzana akhe nebatukulu bakhe but lona uthi yena hhayi mina ngingakuvumela ubabulala haleluya uthi ke Juda babe mina ngilawuba sibambiso mina hayi lomunye but mina ngilawuba sibambiso ngilawumane ngife on behalf of him nakubita ukuthi afe but ngilawuba sibambiso haleluya yini ke bazalwane ngifuna kuthini Silana sisuke sibe mihibahiba sibe ngemaqembu lamabili lana bekungumndeni munye but unetingqondo letimbili uthi lona hayi ngeke hayi ukuthi ngiwathimba yami inyama nabayale ngibadele kutawufa bona uthi lona mine utawufa mine Haleluya. Ngithini ke bazalwane enzambama? Ngifuna sifike la lapho khona. Sithi sifike la la sithi le ndzaba yekukholwa ayikho ngalomunye umuntu. Le ndzaba yekukholwa ingathi ingami. Eh make nyoni namake namake vungathe la bahamba kanye kanye but kukholwa kwabo akusho ukuthi sekuhlangene eh kusekunye nguloyo uyatikholelwa nguloyo uyatikholelwa nguloyo uyawutembule ngubasimakadze kude loyo uyawembulekela lomunye Amen. Haleluya. Amen. Ngiyothi ke enzambama bazalwane Asiwulahleni umoya wabani waRubeni, sithatha umoya waJuda. Wathi-ke naku lokufuna kwentekako empilweni yemzalwane nasahamba um loku lokukhulumile wakuveta embi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakubamba ubese uyabuya utawukuhlola uthi ukhulume nje unaso yini isiqiniseko sale nto loyikhulumile uyaqinisekisa yini ngako cela ke sithathe ke nyalo sithathe umzalwane longurubele nangaba khona kalahle indlela yakhe yekukhomba kuRubeni sithathe indlela yaJuda haleluya bazalwane amen sithathe indlela yaJuda uthi mine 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 mine. Angizange ngithi nangikukhetha ngakukhetha kanye nemuntu. Ngakukhetha ngingedvwana. Ngakho-ke mina ngiyatikhomba mina ngithi mine mine babe nangu mine mine babe na hey Jesu nangu mine hey asingabandzakanyi lomunye ekukholweni kwethu bazalwane le ndzaba ayikho ngawe ayikho ngathi ingemuvu munye ngiko ayisho bayisho labazalwane kuEze abatshela ukuthi uNkulunkulu utheni wathini wathini bathi khuluma wena Ezra wena uqhubeke nalokhu lotshengiswe kona ngoba le ndzaba ayikho ngathi ingawe thina will support ayi we will support Amen. Uyakhuluma uyakhuluma na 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 uyakhuluma na Balaki uyakhuluma na Balaki kumprofetikazi waNkulunkulu uthi lo mprofetikazi waNkulunkulu yeBalaki Sikhathi sokuthi siyokhulula sive saka-Israyeli manje. Buya uhambe uyokhulula sive saka-Israyeli. Uthi Bhalaki, hey ayi lalela angeke mina ngihambe ngishiye wena. Wena ngoba le ndzaba kukhulunywe nawe. Wena sitawuhamba ngitawuhamba nangabe wena uhamba. Kodwa nangabe wena awuhambi nami angihambi. Kungani? Ngoba le message idilive kule ncekukati yaNkulunkulu ayikadiliva kuye. Yes, I am a prophet but abashiwo kimi, ushiyiwe kuwe. Hey. Hallelujah. Indzaba nayo ingathi bazalwane. Ingami. Ingami, ingami. Babe sifunza ingawe indzaba noma make ungambhesa ingubo onke malanga ulandzele tinkulu but nasifika ekukholweni indzaba ingawe. Haleluya. Naku-ke lo sengifuna kuhlala phansi bazalwane lengifuna ke manje sikunake so so ukhulumile ngeJuda akhulumile Juda uthi uyise uthi kulungile ke kulungile ke shangathi ke ningahamba kahle nihambe inkosi ihambe nemusa nine bantu abami ngoba yini indzaba yokuthi leJuda ingaya akafuni ngalabanye kuthi phathani nemiphako ngiphathele lendvodza lelikhuluma ngayo seyifike sekufikiwe ke le uNkulunkulu wentani ke nyalo so ugadzeke nyalo kuhamba nekunyathela kwaJuda manje uhamba njani ke Juda manje yes uyipersonalizile lento wathi yami utawumane kufe mina so nyalo uye waqinisekisa yini lamagama noma wenta njani hayi nyalo sekwentekani nababe sebayajika manje sebafuna babuyele emuva kuphekhaya eKhenane hayi thatha uthi ke uthi ke Joseph hey esakeni la Benjamin ufake inzebe yami emgolini lele nginathela kiyo ngekwethembeka lenceku lenceku yakhe Joseph yakwenda lokho base bayaphuma bayavalelisa bayahamba basesendleleni lithi lelivi likaNkulunkulu kwabe sokuthi Joseph abaqoshe nakabaqosha uthi asendlule emasakeni uyavula uyavula kuyavulwa iyatholakala inzebe kuphi manje Benjamin Benjamin esakeni lakhe Ngasuka lithuli manje. Kwente kanjani manje babe umgadzile bani? Benjamini ukhulumile wakhuluma ngisho amagama labuhlungu ekuthenini ngeke ngize ngikhone. khona leGibhitha naBenjamini nakahamba kwendeke besiyalimala endleleni but now sekubavuvamile ke manje basahamba endleleni na indzebe yabani yababe Josefa eGibhitha lophethe iGibhitha lonke uze uthi Josefa mina uNkulunkulu sowangena ngaze ngaba ngaba mkhulu ngisho kunaFaro but indzebe yakhe seyitholakele esangeni Yeah. kaBenjamin sekwenteka njani oh Jesu sesivike manje 44 manje eh 44 30 to 34 oh my God Hallelujah. Chapter Genesis chapter 44 verse 30. Ngakho-ke Nkosi yami nangifika kubabe inceku yakho ngingephi naye lo mfana kanti impilo yakhe ibophene kangaka ne neyakhe nakabona ukuthi lo mfana akekho angahlakayeka afe ngaloko thina tinceku takho sitawube sibangele inceku yakho lengubabe ukuthi ife kabuhlungu ebudzaleni bayo Ngetulu kwaloko, mine ngatidzela ematsambo, ngaba sibambiso kubabe, ngatsi kuye, Nangingabuyi nalomfana kuwe, licala laloko litawuba semahlombe ami ngize ngiyekufa. Ngako-ke ngiyakuncenga kutsi kumane kusale mine ngibe sigcili sakho, ukhulule lomfana ahambe nabomnakabo abuyele ekhaya. Ngingancandzeka, ngingancandzeka kanjani ngiye kubabe nangabe ngingethi naye lo mfana? Ngingeke ngikumele kubona buhlungu lobungaka behlela babe ngibukile. Haleluya. Nayo ke indzaba yakhe uyayiqinisekisa ke manje eJuda manje. Uthi sesifikile ke lesikhathi nasi lengasisho ngathi ndawumane ngife lamfako manje but Benjamin kufanele ajike akunemagama futhi lawakhulumile phela Juda uthi sivumele sihambe kungakaze kufe ngisho munye indlala engxenye leGibhithe ngabe sesibuyele kabili nje kodwa kunanasi ivimbo lesiBenjamini but lesivimbo nyalo sitholakala sekunendzebe yenceku yenkosi ekhathi manje ke uNkulunkulu sowufuna nesiqinisekiso kenyalo ukuthi awenta njani ke Juda nyalo na akabonge uNkulunkulu ukuthi Juda wawamela emagama akhe wathi ngingamane ngife ngibe sigcila but Benjamini losivalo sekuvulela kudla ukuthi kujike kuhambe kuyowondla nabanye labaningi kunami alone ngawumane ngibe sigcila ayi ngithi-ke mzalwane lamuhla phela ngathi khethela uwedvwana lesinqumo wasenta uwedvwana thatha lesinqumo sewekuthi nkhosi ngizawuba sigcila sakho hhayi tsine mine bengandikhethela wena ngingedwa hhayi bebakhona but inhlitiyo yami wena wayithinza mina ngedwa ngingako-ke ngithi-ke nyalo sengingabanye ngife embi kwakho yejesu ngifele wena ayi Ingathi indzaba bazalwane ingamunye ngamunye iyatikhomitha lengcebo iyawaphinza lamagama ayo lele yawakhuluma kuyise iyawakhuluma nakunamjana nakuJosefa ungathi ke Josefa wefika lapha wathi khona hayi yabona ke kukhona lokunjena angikwati kungcono nginikhulule nihambe nihambe niye nibuyele ekhaya nihambe niphelele hayi naSimiyoni sengiyamkhipha kukhona into lesengiyibonile ngibone kukholwa kunendoda le nemazulu asayabona ukuthi hayi ngingamletha vele umsindisi welive ngale ndoda le ngoba Tihibe netihibe, hayi musa kusuka emehlo akho akabheke kuNkulunkulu. Akamane avuke Benjamin aphile ngife mina. Akamane ngife mina avuke Jesu. Wasusela lapho phela umpostoli Pawulo nalamavi bana bazalwane. Wasusela kule ndzaba lena. Kuthi hayi anginciphe mina abe mkhulu yena. Ngiko lokho kwashiwo umJuda wathi hayi ngiyancipha mina kabe mkhulu Benjamin ngoba lesive lokufanele sithole lekudla besisinengi kunami. Yinene mphefumulo kunemphefumulo wami. I sacrifice. Make a sacrifice before the Lord. Hallelujah bazalwane. Ngiyanimema bazalwane. Nginimemela mina sinqumo saJuda. Nginimemela mina sinqumo saJuda. Baningi boRubeni. Baningi boRubeni labajika njenge njengelisongo lelibhasikela. Libhasikela khona nyalo lingajika la likuwise. Haleluya. Asingajikisi ke kwelisongo lelibhasikela. Asiqhubekeni bazalwane sibheke embili. Silingise ihhashi lelisemjakweni lelifakwa lihastela lebese linaka layini lalo. Hayi seligijima khona seliyakokopa. Kuthi likhona leli legcako noma leli lishiyako kodwa likokobhela inini lalo. Lihati kutsi mina ngithunywe ngubani ngulo mnikati wami wathi mina insambo ngiyoyishaya le ngigijima elayinini lami ngitibophelele kulo mnikati kutsi mina ngitawugijima ngize ngiyofika ekugcineni whether ngiyawina noma noma ngaba ngiwini but I will run all my life. Hayi imele layini lami ngifuna ngigijime khona ngitibophelele engxenye wakufikela lo moya waRubeni bese usinzisiwe kodwa wathi hayi enkosi uyabona ke mina sebangitshelile ukuthi ngibanjwe likhubalo mina likhubalo ngeke wena ulelaphe wena Jesu kepha laba belive bangalelapha ngoba sebangitshelile uthi nakuphuma lilanga lana iyagubha angiphuthume nyalo ebusuku ngigijime hayi bo angigijime bayongisika libe lithe livi laNkulunkulu awusafanelanga umtimba wakho usikwe. Eyi ngizowuphutha umoya waRubeni ebusuku. Asithatheni indlela leyathathwa kuJuda wathatha sinqumo lesingiso kune package lekhona esinqumeni saJuda ipackage amethembe emazulu ipackage wase utala inkosi yemakhosi elukhaleni lwakhe nje kwase kuphuma bani Davida lowatala bani Jese watala Jesu wavela Jesu sase siyasinza sonke ungathini na ukholwa mzalwane ungawanaka namagama aJuda lathi uyati akukafanele kufe ngisho munye abulawe indlala ngenxa yokuthi nje kunamunye umuntu longafanele afe eh nguBenjamin so mina ke nakubita kufa will die baphile laba labantu baningi kunami bangithi bona mina ngingiyemi I will die on behalf of Benjamin. Awuyiphakamise le nkosi leMjesu lo wayikhetha. Uthe nkosi noma kuvelani ngiyakufa. Ngigijima kule ndlela le. Haleluya bazalwane. Asiyiphakamiseni inkosi Jesu. Asife thina ivuke yona. Egameni lenkosi. Bazalwane ngiyanimema ngimemela kulesinqumo. Ngiyanimema ngimemela kulesimemo. saJuda. Hey angife. Angife, angife, angife mina. Avuka abavuke baphile labaningi. But mina angife. Hayi leyizi reward. Emva kwaloko uyawethenjwa ngemazulu. Utabe soyamhlabela lo mhlabeleli. Nami besimhlabele ekucaleni. Nasithi sibona imiqhele neligolide ngaphesheya. Alimani abangeke labahamba ngemoya waRubeni ngeke balibone. Kodwa labahamba ngemoya waJuda batalibona. Lingesheya. Asikakhi nabazalwane. Sinelikhaya. Lana seda emhlabeni sisothatha ubufakazi nekuqinisela nekuqinisekisa. Sente wasilethela bona uNkulunkulu la. Asikakhike. Ngiko ke akumhluphi kuvuna noma ngabe kunganani esivunweni sakhe. Amen. Haleluya. Amen. Ngiko nje avuna noma kanjani akumhluphi. Amen. Wakhe. Haleluya bazalwane.